people, una welcome to Kubala Show. Today, na transfer market news we go give una. Make we start with the news wey dey come from Saudi Arabia. Story wey dey reach us talk say Saudi Arabia don build pipeline from their side reach Europe. As plenty European countries come dey happy say Saudi Arabia go replace the Russian oil wey dem no dey see again. E no waste time when flabbergas touch dem, as dem confuse to see say the pipeline dey suck their professional players comot from Europe. E come make people like Gary Neville vex, hala say him go form militant group wey go vandalize the pipeline. As MBS hear am, him no waste time carry money threaten the guy account balance wey come make am shut up. News wey dey reach us from Stamford Bridge dey talk say if you mistakenly reach that side now, you no go even recognize the place. Some people dey even talk say Stamford Bridge dey like where Alaye dem go loot players comot. Players just dey japa comot from Chelsea like say Ebola dey that side. Among the people wey japa from Chelsea na Mason Mount. The guy go Man U. Him come see where Garnacho and Sancho dey fight for number 7 jersey. Him come decide say for peace to reign, him gats be the person wey go wear the jersey. Na him make some Man U fans come dey hala say Mason Mount don spoil the legacy of the number 7 jersey. Another tori wey dey reach us from Tottenham talk say MBS carry bullion van show for Harry Kane domot. As Harry Kane open door see the money wey dey inside the bullion van, him hala blood of God, based on say the money wey him see pass money wey him and him future generation go fit make. Na him MBS tell am say make him no hala, say the money go touch am if him follow am to come play for Saudi Arabia. But Harry Kane talk say although the money fit change him life and him future generations dem life, say him no go follow am based on say na trophy wey him dey find now. Now over to Serie A, where MBS carry money wey get heavy gravity to meet Oga Mourinho to see whether the gravitational pull go fit carry Mourinho come Saudi Arabia. But Mourinho tell am say, "I go rather go my village for Portugal go dey play betting than follow you go dey coach for Saudi Arabia." Napoli president don talk say na only PSG go fit pay 200 million euros wey go fit make am release Osimhen. Na him some people come dey say make him no talk too much before MBS go hear am carry bullion van show for Naples. Finally, the news wey dey reach us from Paris talk say PSG don threaten Mbappe say dem go sell am go clubs like Arsenal or Nottingham Forest if him no activate the contract extension clause wey dey him contract. But Mbappe tell dem say him get coconut head and he must to go Real Madrid as a free radical, sorry, free agent next summer. Him come talk say if dem try to sell am by force go Arsenal, him go use him own money buy himself comot from PSG, come go Madrid as e dey hot. Our people, we don reach the end of the gist wey we get for una today. Thank you for the ear and time wey una borrow us for this our yeye tori.